الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأنزله المقعد المقرب عندك. الحمد لله لذات مسلم تراضي بونكم. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى جنرو దిగ్ని అఖాంగానా కొనసెట్టి జెడ్ అఖాంగానాకు తెన్సెప్పీమా ఫిట్టే ముస్లిం ఈ అమ్యూసా ngా మ్యూ న తతియ అమ్యూసా ఫిట్టే అపై 3 ఫిట్టే అది అఖాంగానాకు మతెన్సెఖిన్ తమ్యనిగా ఓ మనిగా ఓ జనరు పైనేగా నీగా జనరు తెన్ప్యాకేడే ခန်းကနာကိုပြန်လဲတတိပေးမယ်တစ်ချက်ကတော့ဗာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကိုလောရှိမြတ်တခင်တတ်မှတ်ထားတဲ့အစ္စလာမ်ဟူသောဘောင်ဝင်တဲ့အခြေအနေတရက်အဲ့ဒီအခြေအနေတရက်မှာကျွန်တော်တို့ဒင်းပြေချက်ပြေပါဝင်ပြီလားဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်တို့တုံ့တာနံပါတ်1သင်ပြခဲ့တဲ့မွတ်စလင်ရဲ့အမျိုးအစားမှာအမေရိကန်မွတ်စလင်ဖြစ်တဲ့သူကအာမာလီဆွာလီဟာဘာမှသူ့မှာဂျင်တုံးချင်းဆိုတာမရှိဘူးမနေ့ကဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်တင်ပြပြီးသွားပြီအာမာလီဆွာလီဟာအာမာလီဆွာလီဟာဘယ်လောက်ရေးကြည့်လဲဆိုတာကျွန်တော်ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တင်ပြပြီးပြီအဲ့ဒီအာမာလီဆွာလီဟာဘောမှာလောရှိမြတ်ဒူနီယာလောကကြီးတစ်ခုလုံးမှာကျွန်တော်တို့ကိုဘာနေမတ်တွေချီးမြှင့်လဲအင်ရှာအလ္လာဟ်တည်တံ့ကောင်းစဉ်တစ်ခုယူပြီးတော့တင်ပြပြီးမယ်ကျွန်တော်မြတ်ကုရ်အန်ရဲ့အထောက်အထားတွေနဲ့ကျွန်တော်တင်ဆက်ပေးမယ်တီတန်တော်တော်ရတာရှိတဲ့ခေါင်းစဉ်ဖြစ်တဲ့အာမာလီဆွာလီဟာအလ္လာဟ်တော်ကိုကျွန်တော်တို့အီဘာဒတ်လုပ်မယ်ဆိုရင်အလ္လာဟ်ကတတ်မှတ်ပေးထားတဲ့ကုသိုလ်အလုပ်တွေလုပ်ရင်အလ္လာဟ်ရှင်မြတ်ဘာတွေပေးပလဲကျွန်တော်တင်ပြပေးမယ်ဆက်လက်ပြီးဒုတိယအစိတ်ပိုင်းဒုတိယမျိုးစားကဘာလဲဆိုရင်အမလ်လို့လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအမလ်ကလည်းဘောင်းမဝင်ဘူးအခလတ်စ်မပါဘူးသူများအတွက်လုပ်တယ်ပြာစားမှုအတွက်လုပ်တယ်အထင်ကြီးဖို့အတွက်လုပ်တယ်တခြားရည်ရွယ်ချက်တွေနဲ့အဲ့တဲမှာရောနေတယ်အလလူချင်းနဲ့ဣယာကနာဘုသူတဲမှာဘောင်းမဝင်ဘူးအကျုံးမဝင်ဘူးဣယာကနာဘုသူတဲမှာအဲ့လိုပဲလီယာဘုသူလ္လာဟ်မုခလစ်ဆင်းဆိုတဲ့အဲ့ဒီလိုမျိုးဘောင်းမဝင်ဘူးအီဘာဒတ်ကအီခလတ်စ်အတွက်ဖြစ်ရမယ်အလအတွက်တည်တဲ့အီခလတ်ဆိုတာကဘာမှမရောပဲနဲ့အဲ့တဲမှာအလ္လာဟူသောအလ္လာဟ်ရဲ့ဇာတ်တခုတည်းတော်ကိုပဲကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အရှိမထားပြီးတော့အဲ့ဒီအတွက်ပဲဣဘာဒတ်လုပ်ရမယ်။ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးလဲမနေ့ကကျွန်တော်အနေနဲ့ပမာလေးတခုကျွန်တော်မြတ်ကုရ်အန်ရဲ့အာယတ်မကြာခင်ကကျွန်တော်တို့နဲ့တိုက်ဆိုင်ခဲ့တဲ့အာယတ်ဖြစ်တယ်။ Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin ဆိုတဲ့အပိုင်းကိုကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပြခဲ့တယ်။ Inna salati wa nusuki ఫజర్ నమాజ్ ఫబీడైన్ మా జనరు అరి అరి ఆయత్ కు తఖాలౌ ఫబీరో నియత్ లౌరం నియత్ లౌలయమ్ సియా దకిన్జి తింబ్యారే తోరోలి ల్వే కూడే కు అరి జనరు నీలన్ తకు తింబేరే అరి ఆయత్ కు మనజ్జై ఫలై ఫబి తఖౌ ఫబీరో యల్లా తనేదా లౌ మా లౌతమ్య అమల్ ఇబాదత్ ఆలుం వా అరి ట్వబే అరి నియత్ నే బే లౌ మే సోబీరో మనజ్జై తఖౌ నియత్ లౌలై అరి నియత్ గ తనే గొన్ లౌ లౌ తోమ్ ဥပမာဒါကဘာနဲ့တူလဲဆိုခဏခဏညည်းလှုပ်စရာမလိုတော့ဟုတ်လားဒီလှုပ်တဲ့အလတ်အတွက်ဒီလှုပ်တဲ့အလတ်အတွက်ဒီလှုပ်တဲ့အလတ်အတွက်လှုပ်ဖြစ်လေအလ္လာဟ်ဒုလ္လာကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့မလှုပ်ဖြစ်ဘာမှဆရာငယ်စရာမလိုဘူးမနေ့ကျရင်တစ်ခေါက်ညည်းလှုပ်လိုက်တယ်လုံလောက်သွားပြီအဲ့လောက်ထိသာသနာကလွယ်ကူတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုလက်ချင်းမြင်ထားတဲ့သာသနာကပမာပေးတယ်ပမာကဘာနဲ့ပေးလဲဆိုတော့လူတစ်ယောက်ကအခုကားစီးပြီးတော့သူသွားတယ်ကားစီးကန်ကြီးကျရင်အဲ့လိုပဲယထာစီးကန်ကြီးကျရင်သူနေနဲ့လက်မဝဲတယ်လက်မကဘယ်ကနေဘယ်ထိဝဲလဲဥပမာရန်ကုန်မန္တလေးလက်မဝဲပြီးတော့သူယထာဘောတက်ပြီးအဲ့ဒီယထာဘောတက်တဲ့အချိန်မှာသူကတခါပဲအဲ့ဒီဂိတ်လက်မ
lama cicat deh lu, tu kah adi aw piam, macam orang Malay tua meh supiro. Tu lama segu tu dalih piola, lama bipi, lala thay lu dori mah dausha, kalau dia sih dah lu do. Adi lantar lalu tua thay biro, Malay tua meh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 , piola dia melu, piola dia melu do. Eh lu betul ni gu mah sih deh niat di alungu, lu dia melu tak kalu deh. Inna salati. Wanusuki Allah, Allah tua sihirnya ibadat di alu Allah tua belum. Kalau ini kaca yang babi tuam leh sini, siapa kenjiri ka balu leh sini. Hadat Dr. Abdul Hai Sab, rahmatullahi alaih. Siapa kenjiri timbiare? Jangan ini amal ibadat ma ikhlas ma belau di masuklah dah leh sini. Mania jangan timbiare dulu. Man akhlasalillahi arba'ina yawman. Mania jangan timbiare. Hadis teman Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Ayyub Ansari radhiyallahu ta'ala anhu qasim piane man akhlasa lillahi 40 yawman yalidha dibi ikhlasi mashku anedo lo anedo jalo lo ame aro ma twa bi lo di amal ga atawin le me amali atak ga ikhlas be ma dha ba amali atak ga ikhlas be siya ya ba tin pya le so yin chano ga amal ibadat takhu khu lou bi so yin chano patama ba lou le so yin adi ma chano khana Nama ni itu, jangan kena ali sign lagi deh. Uma, thamin saro mesuin, kena ali itu sign lagi deh. Thamin sima yaula bi, Bismillah, yaula barakatillah, piu biro. Nama ni lau sign lagi deh. Thamin ni lau sign lagi deh. Sign bi balu le solusi, senzar deh. Oh, di thamin sajin di dalebe ibadat piam, nafsi hak piam. Tak nafsi hak Allah tamat dale. Di nafsku, angga matanya utamin cuya me. Di baiku, angga matanya. Wali jasa di ka alai ka hak kun. Ata mendo piora le. Di baiku, angga matanya usure niat ne. Cano utamin sani barai suwi tercet senale. Alu be, alu tamendo eh sunnat cide sajin tau cinga. Ali aku kenali pihon senale. Oh, tapi lo senale. Oh, dagaro toro cici le. Baik sani le cima, cima Allah ruzi cabi dale so Allah ruzi. Tolong cik cik ni mat balas tu, tapi lo senar diri, lah senar biri kat tapi balu leh sro, oh dah sabi doa ini, kan ini gulumyo, nama asma me, ayu be rosa thame, tu ni lekau me tilawat lo me, lo utamya amal ibadat deka, di kana koma sini le di ahara, dahu acau kami lo di ni mat ko acau kami lo ani dene pih me ngai kana koma, adi ani dene ko ngai ini Allah tua ko tungcha me, ibadat tua ko tungcha me suin, cenoh sajin tauchin dari alu Cenoh ya pinggul visa memanggaro. Dah visa ya salah. Mania cenoh timbia dulu. E adat daga ibadat mahu dewu. Tapi hari adat go guna lu mupiau miro salah itu. Kalai adat kababi doale zulah. Ibadat dia doa. Adat kababi doale. Ibadat dia doale. Agu sah ibadat sawabian ni le. Sah le sawabian ni le. Di baka bay le wabi di mana sawab le yabi. Bay le wabi sunnah dia sawab le yabi. Kalau sah kan ni cai. Apo yang apie mai sah ya cenderu gu. Cuma birare dua hari, fahiro sah lu be. Agu lu, nalu na agu le senten lu biro sa. Wenyeng gu le cuy, elu be cenderu kana agu gu le cuy. Wenyeng gu ba cuy mle suy. Wenyeng gu guna piore ikhlas ye. Atap pao, ye lu wenyeng nama ikhlas tu tuin lai. Ikhlas ku tuin lai. Tuin biro guna lu ikhlas tuin biuama. Agu lu mudi sara tau da sa dia bi tani lu ma cenderu lu mani de. Sibuah itu mah, sibuah syah ni deh. Unik lagam be, agulu be. Kayi deh ka, kayi tuan ni deh. Sari api, belongan saunam. Hudui asung alung tu, cenderu abalu amle suin. Agulu istehzar ne lo me suin. Cenderu eh dah sajin tauchin elu be. Dunia iya, miale iya, mana mia alunga dah syariat dia bantu ne mau ina me. Alunga dah sunnat tu tu ame dah ibadat tu tu. Tlahau cici deh, cenderu eh. Cikai ni, cenderung Quran ni hadis ye, dah ni yang ni gulung yang mimang tu biar eh, dah cenderung tu terlalu dah dah luar kuzan eh, la cimian eh nimat deh, dari tu cenderung tambutam. Kalau dua amusa mana yang temia kere, amal lalu dia dah mari amal ma, atap ma pahu, hari tu jauh atap pahu cenderung apa lu amle, lewa. Atap pahang lawa me, mani yang cenderung piu piu kere, alu mui atap pahang ikhlas ku, ya leze didi akewi. Tu ni ne, coba lah bihi soin hadis tu kat tempian ni zahara yang nabiul hikmati min qalbihi ala lisanihi. Rasmi tu lo cici re hikmati dariya,
ဟိကမတ်ဒီယတမောက်တရာတခုလုံးသူကနှလုံးသားထဲမှာလာကိန်းအောင်စီမယ်အဲ့ဒီကနေတဆင့်သူကဘယ်နေရာတော့တော့သူကနှုတ်ရှာကနေအဲ့ဒီဟိကမတ်ဒီကတခါတဲ့ပြန်ထွက်လိမ့်မယ်တခါတဲ့ပြန်နှံ့ပြီးတော့တခါတဲ့အဲ့ဒီမှာလောရှင်မြတ်သူ့အလုပ်ယူလိမ့်မယ်အလုပ်သဘောအဲ့လိုမျိုးအလုပ်ယူမယ်ဒါကအခလတ်ပေါ်မှာကျွန်တော်တို့မဲနေချင်ရမယ်အဲ့ဒီလိုနှုတ်ရှာကနေထွက်တဲ့အခလတ်ပါတဲ့ဣဘ
ဘယ်လိုလို့သွားပြီးတော့ဒါပြေစုံတဲ့တာဒနာလို့ကျွန်တော်တို့တတ်မှတ်လို့ရမှာဒါပြေစုံတဲ့တာဒနာပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ကျိုးပန်းတယ်လို့ကိုကိုကိုဒါယူဆလို့မရဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့မျိုးစားကအခုလက်ရှိဒီတတိယမျိုးစားထဲမှာပဲပါဝင်နေလာကိုကိုကိုတုံးတရတော့မယ်တုံးတရတော့မယ်မအားကြောင့်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်အကြောင်းအရာတစ်ခုတင်ပြမယ် ဒီနေ့အရှင်ကဘာပြောလဲဆိုရင်အကြောင်းအရာဆိုတာကကျွန်တော်မြတ်ကုရ်အန်ရဲ့အာယတ်တွေအဲ့ဒီအာယတ်ဟဇ္ဂျတုလ်ဝီဒါမှာကျွန်တော်တင်ပြခဲ့တယ်အလျောမအကမလ်တူလကုမ်ဒီနကုမ်ဝအတ်မမ်တူအလိုက်ကုမ်နီမတီဝရဒီတူလကုမ်အစ္စလာမဒီနာအရှင်ကကျွန်တော်တို့သဘောပေါက်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီအာယတ်ကဘာကိုခေါ်လဲဆိုတော့ဒီထဲမှာအပိုင်း၃ပိုင်းရှိတယ်အလျောမအကမလ်တူလကုမ်ဒီနကုမ် ယခင်ဟိုနဗီတမန်တော်ရဲ့ဆီလ်ဆီလာကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တပိုင်းတပိုင်းတပိုင်းသူတို့ရဲ့တာဒနာကအခုဒီလောက်ပြီးနောက်ဒီလောက်နောက်တပိုင်းတပိုင်းလာရင်နောက်သူ့မှာကြမ်းတကြမ်းလာရင်တခါလောရှမြတ်ကနည်းနည်းလေးအတိုးလျှော့လုပ်လိုက်သေးတယ်ဒီကြမ်းကိုအခုခဏလေးဖယ်လိုက်တော့ဒီကြမ်းအသိလာမယ်ဟိုဟာဆိုရင်ခဏအခုဒီအာယတ်ကိုခဏရွှေ့လိုက်ဒီအပိုင်းကိုခဏရွှေ့လိုက်ပြန်ပြီးတော့နောက်တပိုင်
Paygamber, Ambiya, Ali Dema, Imamul Ambiya, Imamul Ambiya, Nabi Tamandori, Aluye, Gonzong, Sayyidina Muhammadur Rasulullah, Sallallahu Ta'ala Alaihi Wasallam, Yet Now Paima, Ali Dinga, Badushio Yaule, Sahaba, Sure, Matan, Chichere, Tuyagon, Ishi Yaude, Ali Sahaba, Ishiani, Tasi, Ulamai, Mujtahidin, Sure, Fukahari, Pinyashin, Ishigo Yaude, Ali Fukaha, Pinyashiniga, Awaluman, Dawana, Ilma Sharia, Sure, Pogane, Chanaruya, Chiki. Ariani Tatuini Hadis de Golo Viro, Agulo Feka, Sure, Eri Haluari, Eri Modi, Eri Yada, Shire Nitara, Sente, Loviro, Tanarugo, Chuide, Araga, Ketain, Ketaima, Agulo, Kea, Tepa, Unchida, Visita Ku, Tua Balole, D. Twin Aveshide, to Bulo de Ezra Machu, Bulo Daga, but to Bulo Dale. Tango, but you told me that. Allah is at Gatovide. Ari Tangani, Biro, Tuga, Tu, Amyomu, Tua, Ijad, Loda, Veside, Elove, Alane, Sul, Pegere, Korane, Hadisco, Now Paima, Shire, Ola Mariga, Turuga, Pia, Atiula, Ramo, Tua, Arabu, Pia, Miro, Ketai, Ketaima, Lo, Ain, Lo, Adelo, Umago, Chabida. Umago, Truale, Sayon, Puenare, Ari Sayon, Maduro, Lo, Ain, Lo, Adelo, Designing. Ati lo lo biro gulu ve da umat go cha bi da be kin be kha ma be kin ne be lu ne be lo myo sa ne be lo pung san da lai phat le ai lo pung san tru ni ne ai shariat go be da a sin tin lo biro chwe da be shi de tru ta da na ma to sho lo de so da da ma shi da na le tabo paung chan twin pya lai da a lo din mukammal so da ga chan myo quran ye ai ayat ga chan lo go pya ni de ta da na go nga ni ne pye waung Loshime, Matam Atingu, Tamandogu, Nani, Chimila, Bid, Loshmega, Timbiani, Aliauma, Akmaltu, Lakum, Dinakum, Ratakuaro, Ikmali, Din, Dinga, Kayamad Nedi, now the Attila Bumishu, Ari Din, Ari Dinga, Badin, Lezra, Shima Biome, Watmam to Aleikum, Nemati, Labionide, Atimboma, Mimi, Nemati, Alunguta, Kiwan, Pirabi, Nemati. Akolong chimye nai bi Allah shimya ga she sa bi lo ba tin pya le so yin wa raditu lakumul islam adina atin go wo atin ye bwa ta khu long hayati tayyiba lo kho de anitta khe de atin ye di bwa hayati tayyiba atin muhammad sallallahu alaihi wasallam muim yu ge de di hayati tayyiba e ari san namuna tai atin ye sahaba ri ga ari tai bwa go muim yu wa me ara ga islam mazhabe islam phit de ari masla mazhabe islam go ari islam go nga ni ne nga nit tat de din so de pyin ne nga ni ne tat ma lai bi so bi lo Allah shimya ga di ayat ko tin pya a lo pyan chi me so yin chanaw lo ko Allah shimya ga pye zoun ne din paw ma shao khain da chanaw lo lo chin da law be chanaw lo din paw ma shao lu myaw da hu chanaw pa ma le ne naw de myo chanaw ni ne tin pya da khu a ba le so lo shin chanaw lo mat tha ma ga chan lo myaw quran quran ga allah ye chan phit de nabi ga ai chan ye amal phit de mat da Nabiga bale, amal, Nabiga namuna, Nabiga sahibe kitab, Kuranga, hadi, Kuranga, hidayat pide, so chanaruta mandoga, hadi pide, ari hidayat go, yubiro, shaulane poku, ari hidayat go, gababoma, pianchi de poku, sahaba tawakari go, ari a dime pubiene poku, e ari dime, Kuranga, nur soin, chanaruta mandoga, da siraja munira, ari nura leongutaka, ari a leoni go, gababoma, Pian bida, elimia, elionigo, pian bida. Kuranga, na, tuk pide, suin, elube, not the mu kuranga, da, sakit pide, not the mu kuranga, da, sakit pide, genaluda, the bopong, shimbiam, eh, suin, the mu the bopong, eh, eli kitab, sura, the pama shide, through my jenny, shigede, genalugo, lo shimega, tama pidaga, elimne, amal, namu shide. Amal suraga da ishku kora ilim suraga ro ilim kitab ye ilim quran ne hadith ye ilim yelo be ishq suraga le ye chi de atwe mai san ya allah ye mohabbat wal ladina amanu
اشد حبا لله اشد حبا لله قالوا بي الله تنيا ما ميشين جنو ميو قران سيبارا ما الله ميشين احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله جنرو کو حدیث کا دعا دبو تیم بیرے اللہ محبت کا بلاو تھی میام لے جنرو یہ نلون نارے ما جنرو دعا تاؤں گائیں نارے رتانوی رحمت اللہ لے اللہ بے مناجات ماری دعا کو یہ دارے اللہم جعل حبک اللہم جعل حبک او اللہ اللہ اچھے چنو کو پیبا آرے اللہ چنو اچھے دے تھے بیبا با اچھے لے بلو اچھے میو میں بلو اچھے میو چنو لو جن لے سوئیں چنو اجان یہ سانی رے چھے ماں آرے چنو اجان یہ سانی رے چھے ماں چنو یہ نگن رے چھے ماں یہ گھے تکھو یاو لالو شین چنو اے اٹوینے ماں کھانا کورے ماں بلو اتہ ہوئے لالے اے ای لو بے یہ سانی رے چھے یہ گھے یاد لو بے اری یہ گھے چنو بلو چائی لے رے اری چھا پو بھی لو چنو گو اللہ اے ยีเกยูจนเอาไตบาตะบัวอไลอฉิเยอัตตปาเรอฉิโกจนเอาโกฉิเมอะนิตาระโกฉิเมบาอัลลอฮุมมะจัลฮุบบะอะฮับบะอิลัยยะมินนัฟซีจนเอากูไรจนเอานัฟจนเอาจานจนเอาอัตตะทะปูบิจนเอาอัลลอฮุโกฉิเมวะอะห์ลีจนเอาเอ็นดูเอ็นดาริเนปัตตะบิมีตาซุจะปูบิรออัลลอฮุโกจนเอาฉิเมวะมินัลมาอิลบาริดซานิเรฉิเมยีเกยูจนเอาเบลุนเนตะเลดิทะปูบิรอจนเอานะลุงนาเรมาคันนาโกเยอะไสป้ายนี่เดมาอไลอฉิ ကျွန်တော်ကိုအဟလီကိတာဘ်ကအဟဘ်ဘာအီလိယာမင်နဖ်စီဝအဟလီဝမင်အလ်မာအီလ်ဘာရစ်အဲ့တော့ဆိုလိုချင်တာကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်အချိန်လက်ကုန်တော့မယ်တင်ပြချင်တာကဘာလဲကျွန်တော်တို့မှာအီလိမ်လက်ရှိရမယ်အစ်လက်ရှိရအီလိမ်အယမ်များတော့ဗာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့သူတို့ကအဟလီကိတာဘ်ကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဆဟာဘာရီရဲ့ယန်သူဖြစ်သွားတယ် ဆဟာဘာရီကိုသူတို့ကမကောင်းပြောလာတယ်သူတို့ကအိလိမ်မြဲပိုင်းရှင်နေဆိုတော့အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်မျိုးကုရ်အန်ကသူတို့နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဗာတင်ပြလဲဂိုင်ရီလ်မဂ်ဇူဘီအလိုင်ဟင်လို့တင်ပြဂိုင်ရီလ်မဂ်ဇူဘီအလိုင်ဟင်လို့တင်ပြတဖက်မှာနောက်တအုပ်စုပေါ်လာတယ်အဲဒီဘက်မှာနောက်တအုပ်စုကလည်းဒီနေ့မပါလို့လဲဆိုတော့ဝလီတူရိုစီနီကိုမကောင်းပြောကြတယ်သူတို့မှာနည်းနည်းပါးပါးကုရ်အန
Gravitation force လို့ ခေါ်တယ် ဘယ်လောက်ထိ အပေါ် ရောက်မလဲ အဲ့လောက်ထိ အလေးအချိန်က ကွာကွာသွားတယ် အလေးအချိန်က ဘယ်နေရာ ရောက်လို့ရှိရင် လူရဲ့ အလေးအချိန်က ဘယ်လောက် ဖြစ်သွားတယ် အဲ့တော့ သံဃာကြီး ဆလ္လာလာဟူ အလัยဟီ ဝဆလမ် က မေရာဂျ် ကို သွားတဲ့ အချိန် မှာ လေ မေရာဂျ် ကို သွားတဲ့ အချိန် မှာ အဲ့ဒီ မေရာဂျ် ကို ညရဲ့ အစိပ်ပိုင်း လေး ထဲ မှာ ပဲ သွားပြီးတော့ မြင်းနေ ကလောဒေ ရှိတဲ့ ခေတ် မှာ တမန်တော်က အဲ့ဒီ ခေတ် မှာ အဲ့ဒီ ခရီးစဉ် ကို ထွက်ခဲ့တော့ Anima Abu Jahl and Company ga thuru ga lat makhan Abu Jahl ga pyan yaut daw ema soda ga tat de ai soda ga ko Tamani Sallallahu Alaihi Wasallam ga phie ga de ara di a long ga chan lo myo Quran ga ni paung 1400 a yin ga tin pya de di kini ga ba bo ma taipan pinya shin ni a long ga da ko lat khan ne a phit nai ji shi de de ara ga thuru ga gravitation force ko adiga tha pi lo thuru ga da ko aku lat khan lai pi thuru le lat khan lai pi chan lo myo Quran ma pa de a chang ya de a long di kini ga ba bo ma shi de da chan lo ye taipan pinya ရှင်နေအားလုံးကိုဒါဒီကနေ့မြတ်ဝါထွင်တင်မြင်တွေ့နေကြတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကိုအလ္လာဟ်ပေးထားတဲ့ဒီန်အဲ့ဒီဒီန်ကတော်တော်ပြည့်စုံတယ်ဆိုတော့ရှင်မြတ်ကျမ်းစာမြတ်ကုရ်အန်ကိုတင်ပြပြီးတော့အလျောက်မှာအကမယ်တူလကုမ်ဒီနကုမ်ဝါအတ်မမ်တူအလัยကုမ်နီမတီဝရဒီတူလကုမ်လ်အစ္စလာမဒီနာဆိုပြီးတော့တောင်မြတ်ကြီးဆလ္လာလာဟူအလัยဟိဝါဆလမ်ကိုအဲ့ဒီအာယတ်ကိုချပေးပြီးတော့
ဒီအမျိုးစားတွေမှာကျွန်တော်တို့အကြိပ်ပါဝင်နေဆိုရင်အခုလိုတောက်ပါလို့ပြီးတော့အရှိကိုခြေလန်းလာမယ်အင်ရှာအလာမနက်မှကျွန်တော်တင်ပြမယ်ဇရုတ်ထအမျိုးစားအဲ့ဒီဇရုတ်ထအမျိုးစားကလည်းဒီတတိယအမျိုးစားနဲ့တိတ်မတိတ်မင်းပဲအဲ့တော့အဲ့ဒီအမျိုးစားတွေမှာလည်းကျွန်တော်တို့မပါဝင်အောင်ကျွန်တော်တို့ကြိုးစားမယ်ကျွန်တော်တို့ကဘယ်ထဲမှာပါအောင်လဲဆိုရင်အလတ်တတ်မှတ်ထားတဲ့နောက်ဆုံးအဆင့်အ